Итогинен кинодогаттар бучок узкей берене көрегет. Бүгін балаган айын 14 күнігер, сөр тоғуан 6 сыланыра түгер, тэгэнчы тоғы сөз сүрбе 5 сылақа урақ тақсыбыта Национальный библиотека урағы. Бүгін тәнділа күн бүгінігер дейлі Национальный библиотека қаз бейдебетін манна келен жарықтанар ағар бұл библиотеканы білбәт кейден сол қолықтақ, оның бүгін бейге хиқа бұл библиотека қайда көлелі тұрарын бүгінгі үлетін қамнаған туғынан көрдер ек бүт. Механдық әпсияға Раиса Колодезникова комплексіне үңгені оңыруа дейлін салай ачыта өте өкіннен. Өте өкіннен әге республика өт саймы олықын бетекеті кәлін тұрағыт. Бұл регистрация кафедраты бастан ағачы бұт келер ол кәнеттен. Манына регистрация документарын толырын барын. Гид лист олар ағачы бұт. Оны әтайырын көрін кенелер залырының ағақтарын сөп қанық залғы кәл бүттерінен. Бір регистрация күн айы болар. Ағачылар бұтын қасырды 10-тан 6 жасқы дедік өтебек. Чоғдан мен білбәп бұлақтан әйті гейділесі көмәтінен қаннақ тоқ барын бартын білебін бұлаға дейм. Салғы бағасы көтдіңен еққа қаз залақы дейбі бүлбітекіға, онына қай үйе үлін ағылады көт? Үләлі үләбі көсі өрге тұрар. Онына ағатшылар бұд, онына тоқсайтының өме одалі онына үйті алыр олар. Олеген бейі бүлбітек өт коллективі таңара дистанцион актуальный темаларынан бігі бұставқа ұрауыд. Кенеге бұставқатын білген лаборатория цифровки документов көрдірі. Ол ата бұл бәшәттемет кенегелері электронный ғақөрі болар, да? Электронный ғақөрі болар. Бұл залға әге алфавитный каталогы құрауыд. Манна традиционный каталог ағачы бәйті үлелен сөп, бәйті жоғына библия ғырып үлелен сөп. Манна алфавитнан бартын информацияны бей фондовыдын көрекутын сөп. Автор әбәтір кенеге атынан бұл оқытын сөп. Қанды ғаделға қас экземпляр бары барты көшті. Қалқы бар ауыд. Қалқы бұл манна мен қолбыра ағачы үлігеті қоғы бәйті көрден өп. Бәйті көрден өп, үлілген сөп. Дәрім қанды қалды бітей бағалысы көпсі? Лаборатория цифровки документов келді біт. Бағалысы тек елін. Лаборатория цифровки документов сылға 500 түгіншаттан таққа страницаны цифров қалды. Бұл лабораторияға личный кабинетінің электронный бетеканынан заказ на цифровку күн айы кейлі тұра. Онына ағатшылар статия фрагменін тағыны. Әбетір кенеге заказының ұрықтырын сөп, онына бейге күн айы электронный бетека бұтын әлбәтті тұра бұды. Білген 6-10 ағыз түншіттін ұратта, электронный бетека фондата, онына кенеге әрі болбаққа журналлар, қағыттар, әмме бағылар. Өстел ағаныты бұлан кенге, өстел бақ кенгені, өстел бақ қағыты қайыр бұлақ қытты, өлерге тұқары? Ағатшылар бұд заказтыра келі тұра, олеген беге үлевет қағында тұқталығыд, электронный бетек. Әте ағас сетіне, қайда ағасты бұны қолбары мен бұл кенеген үшіп шағық мағарабын электронна жеттен оларын детақтарын әге тұта келдер ағатты? Қаз бейде ағачы бұд читайцыки билет ұлылығадан личный кабинет арылдар сайтқа. Ол сайтқа келенгі bnlrs.ru келіғат. Личный кабинет күтір білеккет нөмірінен келен үлелен барағат. Онына же библиотекаға, библиотекарға еді бере қытын сөп, заказ на цифровку ұрық қытын сөп. Онына группа ой абонементтоқ бәяғат группаннан үлелер кабинет ұңыстық қытын сөп. Онына сайтының үйдір. Бартын әппеттебет бігеді. Онында мені тұта етек қағып де. Сәп, Антон бұллағына, аң бастан қолбар қаған даңы манына жібадақ кей, туғынын адын қолбар өтелі бір өтөңі бұл читайлыски билетіларғар? Читайлыски билетіларғар паспортын ады. Онында бион соқывайда пластиковый билет беревді. Ол пластиковый билет постоянный. Ғылайу ғаттаран ғағат. Манына же кәләңгіт әге сағласы толырыңғыт литреска босқы регистрация ағы қытынсы. Литрес, IPR Books, EPSCA, E-Library, U-Write, электронный библиотечный системаға доступ беребіт бігі.
Интересно, были Улахан тохте Россия дунен. Россия дунен Улахан фондалах электронной биотечной системы. Он актуальный ханга современный литература был бакка ушедной литература мибар. Олиген Эльбахкиге энгизин тохана литературы. Бихе басқа достық беребіт. Ағаш литератур. Білген қандай баран ебеді? Бихе сектор электронный услуг баран ебед. Бихе сектор электронный услуг 2019 жылда қаралды бұта. Бу манна государственный услуганы толырғы көмен оралдар, консультант библиотекардар. Күн айы 6-10, 7-10 кеге қатие государственный услуганы толырғылдар. Бу манна послабиен отырғы, са разрешение на отрого госуслуги портал Якутия. Он пособие работал бака лиса кожер котрагнин бардан охрана лицензия тен котра бардан отрого ким хатан эти госуслуга то сайт хатан лелевет чонор манна календар консультант комитет то нахтанце все манна телебирдяхту консультанты басқа көмелігілдер, по записи төрдің бес беған ағыз беған бес әрият, колл-центрға онына записінің бұран келіғат. Антон Бұллағаны бейі күнді көрәшілер бітер ханады әтебет, бұға фергі өлі бет, әскетіне еге тоғама етігілақ болақытына, WhatsApp-ы нөмергер сұруын бейіге тұта тұста жынтын ұйытық бұд салғы қанда бар ауды? Салғы периодика салықты бар ақай. Бұл манна, бұл екі зетәске келенгіт консультант плюс басқа доступ беребит бейме ағачылар бұты. Гарант келен үлелей қатынсеп. Сейлі бағары бұлға бұл манна керебін, олырабын компьютерге онына бұл бағарыпын көрдебін. Манна тоқпа правовой документ бастықы бір бастықшыптарын күтті үлелей қатынсеп. Онына электронный каталог көме доступ бар. Дежурный библиограф күлай бар, үлелей. Кені көмілгер справқын ұрағытығар. Список оңырау көтігер, онына заказ литературы залға, қанық залға заказ тұрғытынан толыр отырмын. Түгері ұйытық бұл мағардықпына бұл дежурнығдар қайында ұмтамияға қорғы берелер бұл ағады? Дежурны библиограф әйеқі көмілігі еға. Салғы қанына кәлі біті? Периодика салғы кәлі біт. Қағалысты кейін. Күні көрәшілер бейге беребітені сағалығы бұд, қайы өе периодика залғар кәлін тұра бұдді. Маңна толық бары бағасы көпсері? Периодика зала түрдің бейл сұлаққа арылы бұда. Бұ маңны ұлыс қағыттыра, оны ғұрналдыры мек келен көре құтын сөп. Бұл келен көре құтын сөп? Хөбілен ғыджан салдыры құрып толыру болар. Бұ маңна ұлыс қағыттыра, ғұрналдыры күнай тағыстан ай тақ келе тұрар. Отдел комплектованиенің оны обязательный экземпляр. Әдел нәне құру. Тұқ бар ұлыс қағыда жағына барды маңына әдір? Маңына бәрі. Қамай бұлыргі де қаду қасылла қағыт бары? Автономны Якутия қағыт, сөйтпекті ғылағы. Әлге қағыттар электронный библиотекаға мен ағызғын әбі. Бұл түгінші тоғыз сүйіз бейін. Қолығыр бұл социалистическі Якутия қағыт бұрын. Жонныға әлбәк, манна кәлендер, күнай кейлендер, күйім қағыт ағалдар, ұлыстарын қағыттарын ағалдар. Оны әбіләбіт, бұл бұд статияларын кенелер тұтатыны копиялан, ксероскі түйірін үнте барықтарын сөп. Жоғына бұллағына манна сақалы әрәді, әбетір нұтшалы еме бар? Нұтшалы еме бар. Нұтшалы еме бар. Қандық қағыттар бұлырғы оғыз? Бұл манна үксін сақалы бар. Вот, хәп, халқы, тұн, қолбыра бір үйгі дек қаду, әбеттер сезонға түйіп бақ кейет жарай? Қолбыра статистиканы ұлан көрдіп? Статистиканы ұлан көрдіп қана білген қачықтынан кәм тұрар, олеген зағылаға әлбәқ кейіне келдер бәппет, олеген үйгі ұртатынан төсіз кейет жар. Бұл маңында білген ұтын бейі көрір болға бағасымын көрді Мен тұн бағасы мана ағатшыға келек марауын өте көнінен, бағасы бәғам білейін ба? Мен Пестерико Филипп Тұрыштемін. Қағынғыттан бұл маңында библиотека ға жаң қасылақтан, онында төхіл бағы дұғы ағағын үйу өпсенен дірерген. Мен Малайдар бәғ қасыда қиым, әтті оң мұн асқытым, онына оғыддақ біттен, осколардақтан библиотека ғы дәмен бағы олай.
Онтон бу туокка бешетеге тигер үйөчеп берилди. Бевие сикерлаты пенсия таксыдым. Уны же илдин болбучу бу национальный библиотека калемин бу кагыт отдел периодика дилге келен. Директан ачыбын. Кагыт дергер ачыбын. Уны же бүгүн жолдоно кайылды. Аллах Аллах болтуй бу күнүн болна. Тоди тоди. Же бу бу белем бол. Бу биенте таксал 6 жылдык белем бол. Onun bulunana Lenin tılıp bitti ve bunu tuttun diye bir hikaye bu hakkı hemen yunlattı ve tüyet bulan Lenin Krakay'cı bu. Tığınca 906 yıllık. O tuğunun statiye bu. Diyete taksa bu oldu. Ben tuğuk ettim. 10 saat sakını çoğu ben yine skola tıkır ve ben hacı ben usaldığına. Onunla manna bu kahıkka eda korespondin ettim. Onunla bu kahıkka bu İte atacağı etten aksiyonlarla 300 statiye ben buldum. Şöyle vardı. 300 statiye ben. O bu bir henten taksa hılastı. O lehinde bu biblioteka nahan adalak. Döğünge gavduk bu bu periodika diyorla. Tümün beçeyte ahlayı bir kehi bile ben buldum. Hukun ne atı bit. Zakon ab abizatine mezgin pilav edin. Respublikaga onu ustaka taksa kahretta kas bir dinümünde manna tümünlükte manna münyulukta. Oca bu zahala kallakınan uç aldığını dağıgan, aldığını dağıgan, ölüyükmeni dağıgan. Ata bir biblioteka üretin en bilinge bu üretin kaydak sığınalıgını? Şemin halkı bu kapsiyem ite bultuy butun tuğunan. Anadda sitere batak bu. O var di bu. Anı 6-11 yıldak bu bastıkı nümer, 90'ı bastıkı günler nümer. Manlı bulunan anı bu bediyen skola tuttan benim bol kariyete kalan kıttı butun tuğunan. Anda menni bu yulakpın, onu bu fiili püstürük o kusaldan bediyen etten kalan kıtırna diyen bu. Onun bu tübü külüm bu. Çerem, bihi kullanı halgı bırakı bilgin bihi kanına bırakı tüy? Bilgin bihi kinege, karalda helge bırakı tüy. Aslında kinege kıran ilişkidir. Onu heka tüspü ekskursiye kadar yaptı. Daha ıslak bilgin. Надежда Даниловна. Надежда Даниловна, жарам багалыста билген барыкка кандай барабыз? Ага, үтүү күнүн күндү Коратуна Республикабыт. Алах тактыра. Ага, бүгүн Раиса Ивановна. Раиса Ивановна эпидин курдук. Бүгүн бияка сүрдө алган белек. Ага, Национальная библиотека бут терттемде 96 жыл. Анан сибестен бири эхе бу күйүк экрандын көрөчүлөргө биги самай кихи тора кихи сүрдүбат. Серигер сырытындары ыкпыт биги книга хранилище бүтгер. Ага, биги книга хранилище бара не хеббит. Эки тух основной фон булганы менде бар, оны краеведческий бар. Эсе бир голмингага эки улхан книга хранилище лакпыт. Менде улайттар дежурствонун келендер үлөлилер. Читателлер запросторын толороллор. Онотон те билер кит курдук персональный библиотекардерден проект акпыт кинер запросторы ми кирер. Ага, онотон билер кит курдук токпут дүтнен улхан ыры турбутнен себестен билин булганы би запрос онлайн алар олалар бут. Ол эм бу манна бу сразу тохка книга хранилища келер, онан манна үлөлөк көстүр гуяр келеллер. Ага, онна тохка журналга, формулярга отмечает дилер. Он на была бу агачларга кас этесай лиф бар. Олонун бийки нигелерин мана бу италлар. Дүрүк кара багасы көрөсү бүтө улахан ий бу. Тый. Олон нолу кара акылы бар эле. Агыс сүз чака мана бу агаки нигелер баалар. Алах строго бу номердеринен мана тураллар. Ондон агачлар агын биптирин кенеттен мана келендер барытын аны үлөттер кийе бу кинегелери аны расстановкалыллар. Ага. Ага, ливнан төттүрү биги олох үйе үлөлөр жаннар биле. Кас эте сайы ыйталлар. Запростор кенер келендер, олор келендер бу мана үлөттер барытын. Ага, расстановкалыллар. Bu bir ermanlık var diyor beter sak atma. Aha, işte bizim kurduk işte o Golminka'ga iki sulhan kniga hranilişe. Bu onun... çoğunu kıra. Hoş, bu mil ulhan'a girser. Aha, onu kapatır bir an arar durar diye kurdukse. Onunla vallana ol zaprosları has çitver gayi bir hemasına nambaram mıt, ol çitadiler bu diğer ol Golminka'dan baram mıt, ol knigelerin ağlan kalabit.
А ты кинешь хара, и ты говоришь, я хочу хара, она манду тухара. Условия кин бар духал бра. И ты не туту, ты мне не туту, а ветер сиття гос болу. А ну к мене перчатка, на тух улелиллер и девиллер, он тон, ага, тух салглатаги, время от времени мене ага бега, хайлер, улелетеллер, салглаталлер, улелетер бит, бартен оно тутухаллер. Себантинен агачига хобра агачи келле онна бу кинегени ылабын дейтагана кинеха төөр болан ман биреме болан баран тиксер агат. Биз 10 минуттан сразу идаллар. Булулар да аны сразу идаллардан. Халабур бир кинегени сразу турген екуде кахе. Антан булана харокторга сүрбетче кели 15-ти 10 кинегелер буллактарына 12 минутага тахеллер. Сразу белемнилер. Журналга формулярга отмечайдан бараннар сразу бияка ливнан юхэ уйталлар. Тоханны кадделгалар оларына. Те эпидем курдыққа сәтәй сайы лифтар баллар. Хорошо. Антон Булағана, төхіл бәқ үләйет барый манна? Бияка манна бұл қаханыр ағачылар бүліме ұйдан тұрарды ақтырсып, ончыға библиотекаға ончыға кейілі өліп дейлер, қолауыр кенер көрілерінен болады. Атақ бұл бияка 200 кейі өлілер. Ага, тен бу кинегелери обработкалыр жаннар электронная библиотека габли киллерих бутин надо булла вот такая бит сана поступлениене. Ага, оларун ораллар, каталогизатор дарбаллар, обработчик дарбаллар, комплектование улеттере, хос частах бит, отдел кадр дах бит. Олхем биха улеттер бит 200 чека каринге кивар. Сана кинегелер онда мен то келетураллар булла ди. Келетураллар, белахтиллер даганы, оннан биха финансирование бар буллагына. Оннук же ол кинеге кидди аны обработкалынан сразу мында бияка читальный залдар бүтөр кирер. Билгим канда келли бит дей? Бии бу абонементге келли бит. Касетай сай бияка мында бу сынжана сердердак бит. Ага, бу абонементге город пропискалах или бүтөр временный город пропискалах буллактарына бии мында агачылар бүтүгөр. Олар сабыт, эки неделе курдук. Ага, кинегелери, мында булганы агас доступ болон. Ольхен читателлер, ордук сөбүлүүлөр, бэлери киренлер талаалар. Саңа келбек кинегелеринен онна бехи сразу мен нагу тохоңорот. Выставка оңоромут бесеңнере бит, канны кинегелер кейбиттерине. Мына сурттарарга булгучу паспордах калек канада. Паспордах онна бүттө. Ага, паспордах. Колоро залог абетер тугара хаалар бүндө. Тугуда хаалар баккыт, бехенна ол пропискатын бергер келебит. Онна ол агачылар келендер. Ларсан барахтарын сеп. Юксюн хандык кинегене Джон Хэнгерера бити литератураны. Художественная литература, то бияха бу турдагада тыгындар хан кинеге таксыут болон ол кинеге бит олох мыджык. Болкага турбат. Келле даган ол Ларсан бара тураллар. Ол кинегенин учалытын сахалытын тыгындар ханы. Василий Горовы олысы билен агаллар ми учалытын сахалытын. Он аттан эти зарубежные дарттан келенлер. Бах, в основном художественная литература. Бли бу өрүнөн себестен эти бли кыйын састах чына бу келбеттер анан эти тох сендере оларга келендер жондорго араласам баралар. Атын каз зал бары, сөйбе хаме зал бар ди. Ага, юһа төрт жүз эски би 2 килохан читальный зал акпыт, ага гүн чыкалы эместе. Электронный читальный зал бар, онно басқа Wi-Fi да акпыт. Анан то мына хем бир блим бу өрүнөн себестен через колл-центр сурттарандар келелер. А, то сканирование работ, распечатка, копия галеревалар. Те периодика делы кар корбик полон навалар, он не бие хотят до десятки валар. А биеги, когда шел бы ты италар ханна бары бу библиотека ди надре. Проспект Ленина твердый навар бар бит. Ага. Биеги кас кунаи. Суббота тан он нервлтен урате он тан алтаду лелевит. Тогда биеги кирошер бутикер то бу агачларга туку тухайен тени дей. Антан албах кини гени агын библиотекага сылчын он атан бүгүн бүгүнгү түгөндөн туханаммын күндүк аллегалар бын он абыз хасирин улактахтурун бүгүнгү биеги үйөрүлөк күмүтүнөн артылыйбин. Онна библиотекага үлелир кихи төхө кини гени агар бүтэн бен колубрахандык ордук кайысканы хөбүлүгүнү литература. В основном тан сахалыны агарбын сөбүлүбүн. Он аттан бем үлөбүнөн эми аттан эрдебил бар. Ага, самообразование деген онун көрүнбөй бебит эми агабыт.
Он рейсит у меня тут не дай. Бирделяхтергер, агачларга, агачларга. Кунди бирделяхтербин. Бүгүнгү үйлөк күнүнө кадалибин агачларга бир амыт курук агас хатан келбет агам хаста кыйын жоңго библия мобилден үнө келен хуртарангы тажы катын сеп библия мобилден деги адрестарынан кинеге таргатабыт хаста чонур элбек кеге заявка берет онна персональный библиотекадан үнө бейхак заявка запрос катын тек катын сеп Хобра эти электронные бахалсты сөзсе гетен бирекара сайтка киребин. Ага, anadras.ru сайтка кирегат. Ага, оно бияха электронные каталоги бар. Он на сайтка тематические подборки, 200 такса тематическая подборка бар. Күнайя билде турар электронный документ. Он на киренге теги билинге кемге актуальная теманы. Ага, подборканы кинегени бардын. Онлайн жағдеттен доларын ағақтынсы. Телефон нөңгеді болын, компьютер нөңгеді болын. Қандығыр кенегені бұл батақытына онына сайтқа мен чат нөңгі библиотекарды құрыу құтынсы. Қандығы бары литературынып бұларға көмілі өқтірі. Вот у меня холбра хатабатым, я полсайт алгас холбра хатабатым. Ол кейм манда келен эхе көмел эхе көмел отна мандык холбра регистрациялан бир бизин кенттен барты мандык ымпыгарчын пыгарды жерден бир ат той бетер бэмер хайыктак буну жебиттен алган. Ох, манна келенге теме центрга барбыт, олен баалыс текейден ыйты кытын сеп, оны кол центрга круг кандык бары ыйты кетелеп бетекбит. Ана буллана 96 сылды бүгүн жакчыданы белеги күн мандан аны холбура аразы биз тапкалар ду эбетер тирехиндер холбура бар болалар ду болалар ду эмне кетин эбетер бүгүн ага беха сайптер ме выставка бар национальная библиотека ага кени историятын көрө кодун сеп онна виртуалдык музей бар беха онно библиотека историятын билеттерин рус леди хиджибут Улеттери мекиен агылкытын сөп. Ставка курук күнай билде турат. Олеген сайт киренге бизге кытын сөп. Уны да мен эми мана студиондор эми келендер биле холбара интернеттер хок булактарына курсу бой оңорору гынар булактарына манда ме компьютер бар бит деп холбара интернетте үйе. Онда келен холбара бир час мевдир бир бебесе койду да, бир бебесе койду. Бир бебесе кой. Онда интернетте келенге тени төйнү бар арас холбарда кумону диплому курсу бой бартын оңорок кап де. Бартын оңорок кап, ага тиз тестке башка Wi-Fi бар. Ага онда бул букинге атынан эми реферат оңорок кемеле жоктуре. Список литературы хайда оңоргами кемеле жоктурун сеп онна. Заказ на цифровку мотору хотун сеп. Онна же ксерокстан бары хотун сеп. Распечатка лам бары хотун сеп реферат кытын. Барыта услуга барыта үлөлү турар. Ачана эти холбара мен бу кемге келер буллакпына токтеп кирип биле пандемияны байстан заявка калдырыкпына да. Бүй айтыксар бар. Ага, кол центрден эң куруп таралдар, онна сайтка бар, предварительная запись тең кнопка бар. Ол онна келенге теме баягат. Кол центр номери 5-5-5-5-5, күн айта 9-6 жас керегі. Бүгін қолар келерін дақпа, бүгін әребін дөй бәтер хас бір күнін ненер? Қасты күнін ненер еқатын сөп. Бұл күнге келекпен барабын, бұл білемеға месті барды дейін. Әлдеттің ұрттарын местіған, занимайдан келекін сөп. Мақтал, сюда жүдік көрдір бүккер. Күні көрешілер біт бұ құрдық бігі Сақабыт Сирен Национальный Библиотекатын Эхақа қылғасты көрдір дүбіт. Кенегеті ағын, манына келін, кем сылжығата қаяндағаны бүгіндерге келәңет билеттінен. Әлбәк кенегеті ағын көрсе оқай дейді, Мақтал.